wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum 20. Mee 2020. Et schéngt sech esou lues eppes ze dinn. Haut war déi éischt offiziell Gemengerotssëtzung zu Steesel nom Confinement. Ech ginn dann och elo direkt virun op Steesel an de Sëtzungssall bei de Buergermeeschter Jean-Pierre Klein. Mir haten dann haut déi éischt Gemengerotssitzung während der Coronakris. De Confinement, deen ass de 16 Mäerz ugelaf. Eng Aktioun, déi d'Regierung dekretéiert hat ënnert dem Slogan Bleif doheem, déi vill Succès hat, muss een och soen an deem Kader, dass d'Regierung e ganz gudde Management gemat huet vun der Kris. Wéi gesot, vill Succès. Mer hunn natierlech vill Doudesaffer à la suite vun der Pandemie. All Doudesaffer ass ze vill. Duerfir och un d'Familljen, déi betraff sinn, eis Compassioun. Mir mussen och feststellen, dass mer den 13. Mäerz d'Schoulen alleguer zougemat hunn. Déi nächst Woch ginn d'Schoulen erëm nees un. Déi laang Vakanz, déi elo virgesi war oder déi ugefaangen huet, déi ass ënnerbrach ginn. An et ass och gutt, dass se ënnerbrach ginn ass, dass d'Regierung, de Minister vun der Educatioun dat gemat huet, dass déi Vakanz net keng 6 Méint laang gedauert huet, dass d'Kanner awer erëm nees Kontakt kritt hunn mat hire Kollegen, mat hire Klassekomerodinnen a Komeroden an awer och ganz besonnesch mam Léierpersonal an dass och ganz besonnesch déi kleng Kanner elo am ganz jonken Alter och kënne profitéieren dervun, vun deem wat se léieren, well an deem Alter ass jo d'Receptivitéit ganz grouss, dass se do vill éischter verstinn, dass se kënnen vill léieren. An duerfir ass et wierklech net schlecht, dass déi Schoul elo erëm nees de Méindeg ufänkt. Mir hunn hei an der Gemeng och eise Match gemat, wat d'Coronakris ubelaangt huet. Mir haten e puer Déngschtleeschtungen agefouert, fir ganz besonnesch deene vulnerabele Leit entgéintzekommen. Mir hunn et fäerdeg bruet, fir Kommissioune fir se ze maachen, fir hiren Haushalt fonctionnéieren ze loossen. Mir hunn et och Kommissioune gemat an d'Apdikten, mir hu se beliwwert mat Medikamenter, déi se gebraucht hunn a ganz besonnesch och wat de Repas sur roues ubelaangt, do hu mer mam Maredoc zu Eeschdref zesummegeschafft, eng gutt Zesummenaarbecht fir d'Leit och mat dem Mëttegiessen ze versuergen. Ganz besonnesche Merci och vun hei aus fir déi Leit, déi dat doent organiséiert hunn, och hei am Haus an der Gemeng. An egal ob dat verwaltungsméisseg war oder materiell um Terrain exekutéiert huet, dat huet ganz alles gutt geklappt an dat zur grousster, gréisster Satisfaktioun vun de Benotzer. Ganz besonnesch awer och un d'Madame Wickler, déi eis, déi sech direkt bereet erkläert hat, fir mam Pall-Center matzemaachen, fir an dem, am Kader vun de Kommissiounen, déi mer fir d'Leit gemat hu fir, fir hiren Haushalt. Mir hunn och hei d'Gemengeverwaltung reduzéiert fonctionnéiere gelooss. Mir hunn op Rendez-vous hei geschafft. Den Dingscht ass och esou agedeelt ginn, dass dat gutt konnt fonctionnéieren, dass deen eppes, dass den Administré, de Bierger, deen dréngend eppes gebraucht huet, dass en dat kritt huet. An och ganz besonnesch Opmierksamkeet geluet op d'Drénkwaasserversuergung, dass do keng Pann sollt kommen. Dat wier schlëmm gewiescht, well den Drénkwaasserdingscht ass eppes Vitales, wou d'Leit, wat d'Leit onbedéngt mussen hunn. An och besonnesch gutt Kontakt hat ech mam Chef vum CIS, vum Corps d'incendie et de secours, deen och ëmmer prett war, dass dee Corps ëmmer prett gewiescht wier, wann eppes Eeschtleches virkomm wier, fir fir d'Sécherheet vun de Leit ze suergen. Wéi gesot, lues a lues fänkt dat dat normaalt Liewen erëm un, mee mir sinn awer nach wäit ewech vun deem, vun deem Alldag, dee mir virdrun ëmmer haten. A mir sinn och iwwerzeegt dovun, dass d'Leit nach weider Disziplin weisen, Solidaritéit weisen am Interesse vun hirer eegener Gesondheet an och am Interesse vun de, vun der Gesondheet vun de. Drëtt Pensiounen. E Méindeg ginn d'Schoulen nees un, an dat war fir dat ëmzesetzen mat dem System, wat elo, oder dem aussergewéinleche System, wéi d'Schoulen elo bis den 15. Juli fonctionnéieren, wat war ganz schwéier fir dat ëmzesetzen, fir do alles esou anzeriichten, dass dat ka vun e Méindeg u gutt lafen. Mir hunn eist Allerbescht gemat, fir dass dat gutt ka fonctionnéieren. Mir hunn zwou Gruppen, de Grupp A ass de Léiergrupp, de Grupp B ass den Übungsgrupp. Déi musse vunenee getrennt fonctionnéieren, déi mussen och getrennt an d'Schoul goen. Si hunn getrennt Säll, hu mer et fäerdeg bruet, fir déi Säll do zur Verfügung zu stellen. Mir hunn och e Schülertransport organiséiert, deen an zwou Phasen fonctionnéiert, engersäits fir de Grupp A, anersäits fir de Grupp B, mat engem decaléierten Horaire, dass d'Gruppe sech net begéinen. Mee et ass awer esou ageriicht, den Horaire ass esou ageriicht, dass jiddwereen d'Méiglechkeet huet, de Grupp A, deen obligatoresch ass, fir 5 Stonnen den Dag an d'Schoul ze goen, an de Grupp B, dee fakultativ ass, do kënn, vun deem kann och während 5 Stonne profitéiert ginn. Den Accueil, dee leeft Mëttes vun eng bis 6. Mir maache virdrun mueres keen Accueil. Mir maachen natierlech an der Mëttesstonn fonctionnéiert den d'Mëttegiessen. Do kréien d'Kanner eppes z'iessen. Mir stellen hinnen och am Laf vum Mueren eppes zur Verfügung, dass de Mueren net ze vill laang gëtt, dass mer an der Pausen zum Beispill eppes kënnen offréieren, fir dass se eppes kënnen zou sech huelen, en Iesse kënnen zou sech huelen. dass de Mueren net ze vill laang gëtt, dass se eventuell hongereg géife ginn. A wéi gesot, en dehors vun dem Schülertransport, dee mer mëttes direkt no der Schoul maachen, hin an hier vu Steesel op Heeschdref, Heeschdref op Steesel, Do dernieft fonctionnéiert dann kee Schülertransport fir den d'Maison d'accueil, fir d'Maison relais, fir den Accueil. Do gëtt kee Schülertransport organiséiert, sou wéi dat an der Vergaangenheet och de Fall war. An der Päischtvakanz ass natierlech och, fonctionnéiert och d'Maison relais. An de 15. Juli, wéi gesot, do ass alles zou. An dann hoffe mer, dass mer am Hierscht erëm nees kënnen d'Schoul ufänken. Ënnert deenen normale Konditiounen, ënnert deenen, ënnert dem, ënnert der normaler Schoulorganisatioun, wéi se all Joer verabschiedt gëtt, an dat maache mer fir d'Joer 2020, 2021, d'Schouljoer 2021, maache mer dat de 25. Juni, wou mer wéi all Joer d'Schoulorganisatioun dann vum Gemengerot arrêtéiere loossen. An eiser nächster Emissioun gi mer dann nach e bësse méi am Detail op den aktuelle Schoulsystem an. Ech erënneren awer elo nach eng Kéier dodrunner, dass e Méindeg de 25. An engem sougenanntenen Drive-In-System op 3 Plazen d'Maske verdeelt ginn. Dir hutt bestëmmt schonn an Ärer Boîte den Ziedel kritt, All Awunner iwwer 16 Joer huet d'Recht op 50 Masken. An déi Maske ginn, wéi gesot, de 25. Mee op 3 Plazen, 25., de 26. an de 27. Mee op 3 Plaze verdeelt. Dat ass eemol zu Heeschdref beim Kierfecht an eemol zu Steesel op der Place Michel Rodange an déi drëtt Plaz ass d'Hal Norbert Melcher. Mir ginn elo awer weider an eisem Programm. Jo, mir ginn nach eng Kéier an d'Archive kucken a mir hunn do natierlech rëm eng Kéier ganz flott Saache fonnt. Viru geet et elo mat der Aweiung vun der frësch restauréierter Kierch zu Steesel am Joer 2005. Vill Spaass! dat fir eng ganz besonnesch Feier, nämlech déi offiziell Aweiung an Aseegnung vun eiser renovéierter Parkierch, déi elo no villen Aarbechten dobaussen an awer och heibannen sech eis allegueren an engem neie Kleed weist. Här Dechen, Här Paschtouer, all déi Häre Geeschtlechen, Dir Dammen an Hären aus dem Steeseler Schäffen a Gemengerot, A wann Dir vergeess hätt, léif Frënn, alleguerten, et ass Kirmes zu Steesel. Dat ass de Gedenkdag, wou d'Kierch fir d'éischt geweit ginn ass. A bal op dësen Dag genee gëtt eis restauréiert Kirrich erëm offiziell a Betrib gehollt. Eng Restauratioun, déi bal 5 Jor gedauert huet. Et war zimlech séier no der Inauguratioun vum Porheim Cercle, wou mer hei sënn, wéi d'Gemengenautoritéite beschloss hunn, och d'Kierch ze restauréieren. E gréisste Merci geet un Iech, Här Buergermeester. Ech weess, wéi dëse Chantier Iech perséinlech um Häerz louch, mee Dir kënnt stolz op dëst Wierk sënn. Villmools Merci. E Merci och un Äech, Dir Dammen an Hären aus dem Steeser Schäffen a Gemengerot. Ouni Är Hëllef an Ënnerstützung wäre mir nik virukommen. Et ass exemplaresch, wéi Dir als Proprietäre vun dem Gebai déi néideg Fongen zur Verfügung gestallt hutt, déi appropriéiert Technik an déi richteg Künstler erbäigeschafft hutt a wéi Dir all de Chantier ënnerstëtzt a gedroen hutt. Steesels kann sech weisen mat sengem wonnerschéinen Duerfkär, deen op Hochglanz bruecht gouf. Et ass eng prachtvoll Visitekaart fir vun eiser Ortschaft. D'Por Steesel ass houfreg esou eng Kierch ze hunn a kann sech glécklech schätzen, fir ëmmer bei de Gemengenautoritéiten op oppen Oueren fir hir Belanger ze stoussen. Ech mengen, datt d'Gemeng Steesel an dëser Generatioun fir dës Por méi ass ewéi nëmmen hir Schold a Pflicht gedun huet, e renovéierten Zerkel, eng nei Kierch an een Paschtouerhaus, dat up to date ass. Et ass elo un de Porkanner fir vun dëse Méiglechkeeten ze profitéieren. Ëm déi nei Kierch, ëm de Bau vun der neier Kierch war vill Wirbel an de Joren 1851 bis 1856. Et ass mir de Mëtteg bäigefall, wéi ech iwwer d'Plaz, iwwer d'Place Michel Rodange hei gaange sinn, an ech hu geduecht, wat sollt déi Zäit a wat fir eng Roll sollt déi Zäit de Michel Rodange, deen du Schoulmeeschter hei zu Steesel war, vun 1847 bis 1854, wat fir eng Roll soll deen déi Zäit gespillt hunn, ëmsou méi, datt mer wëssen, datt hien jo e besonnesche Frënd vun der Institutioun Kierch war. Dofir wier dat interessant, fir emol gewuer ze ginn, wat do, wat hien, wat fir eng Roll dass hien do gespillt huet. Dat niewebäi. Schonn de Prinzip deemools selwer war ëmstridden, déi al Kierch ze erneieren oder ze vergréisseren oder eng nei bauen. Dat ware Froen, déi an der Diskussioun waren. De Choix vum Architekt war och vill an der Diskussioun. Mee bei der ganzer Problematik huet awer leschten Enns de gesonde Mënscheverstand iwwerhand geholl. De Bau, vum Stil hier Neogotik a vum Site hier, ass gelonge gewiescht. Site, matten am Duerf, erhuewen, geleeën op enger Héicht, datt hir Monumentalitéit vu wäit ze erkennen ass. An där Kierch muss ee kënnen an enger gudder Ambiance, an enger waarmer Ambiance sech erëmfannen. Duerfir muss onbedéngt gesuergt ginn, den Intérieur vun der Kierch muss dës Ambiance schafen. Et muss, et muss en Uert, eng Plaz sinn, wou d'Leit, de Geeschtlechen, de Gesang, de Massdénger sech wuelfillen. An duerzou wollte mer duerch dës Restauratiounsaarbechten eppes bäidroen. An ech mengen, dat wier och gelongen. Envergure, do huet d'Kierchefabrik musse passen. Si hu gesot, si wieren aarm wéi eng Kierchemaus. An duerfir huet dann dunn d'Gemeng mussen e Sprong no vir maachen, fir do finanziell bäizesteieren. Hu mer och gär gemaach. Ech wollt och net, wat et kascht. Et ass egal, wat et kascht huet, hu musse gemaach ginn. Well jo de Chiffer net näischt war, well et e considerabele Chiffer war. A mir hu gesot, mir maachen déi Aarbechten a 5 Joer a mir gi rationell drun erun, mir fänke baussen un a mir maachen et bannen da fäerdeg, fir do eng anstänneg Aarbecht ze maachen. Recht, Här Paschtouer huet an senger Priedegt gesot, Dir gesitt, datt ech nogelauschtert hunn, Dir hutt an Ärer Priedegt gesot, datt mir zefridde sinn an houfreg sinn op dat, wat elo do ass. Ech soen alleguer deenen, déi un där Décisioun hei deelgeholl hunn, vun Ufank un, vun 1999 un, fir déi Kierch do ze restauréieren, villmools Merci fir Äert Versteesdemech. Soen awer och deene Merci, an ech gesinn, den Här Daleiden ass hei, déi viru 25 Joer dat, wat mir haut ugestrach hunn, ewechgemaach hat. Ech sinn iwwerzeegt, Här Daleiden, an 30 Joer, wa se erëm eng Kéier nei gemaach gëtt, gëtt et erëm anescht gemaach. Mir hunn eppes Neies erëm nees erabruet. Ech mengen, dat ass eben de Werdegang, dat ass d'Variatioun, dat ass dat, jo, da mécht mer Fanger, mä dat ass awer elo geschitt. Voilà. Dir Dammen an Dir Hären, allegueren, déi Der do dru bedeelegt waart, a ganz besonnesch ee muss ervirsträichen, an dee representativ fir eis allegueren, de Jacques Lorang, eisen Architekt. Ech wënschen Iech nach e schéinen Owend a kommt nach déi Deeg, déi elo kommen, op eis Manifestatiounen. Merci. Jo, et passt gutt an d'Zäit, Vernissage vum Päischtsalon, wat jo elo dëst Joer net ass a wou mer jo hoffen, dass dann d'nächst Joer dat erëm eng Kéier, datt mer dat erëm eng Kéier kënnen erliewen. Lo gi mer awer an eis Archiv erëm eng Kéier kucken a mir kucken de Päischtsalon aus dem Joer 2005. Vill Spaass! Et war esou ëm Päischten, 't stung alles an der Bléi, an d'Villercher déi songen hir Lidder spéit a fréi. Du rifft de President vum Syndicat d'initiative all Leit op e Fest op der Kierchplaz zesummen an koumen all seng Best. Dir Dammen an Dir Hären, léif Kanner, déi Best, dat sidd Dir alleguerten. D'Rei vun haut, Den Dag vun haut ass eng gemeinsam Aktioun vum Gemengerot, vum Syndicat d'initiative an Zesummenaarbecht mam Léierpersonal, Elterefreenjung, wat ganz ze begréissen ass, an och vun der Commission culturelle. D'Installatioun vun dësem Päischt-Salon 2005 ass also eng aner ewéi soss. De Päischt-Salon geet allerdéngs an den an d'Traditioune vum Syndicat d'initiative an. En huet natierlech dëst Joer eng ganz aner Dimensioun, situéiert an enger Woch, an der Päischtwoch, wou ganz vill hei zu Steesel Lass war an nach lass wäert sinn. go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. And afterwards we drive into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that still despise the same old lines you heard the night before. And though it's just a lie to you, for me it's true, it never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. D'Aweiung vun de Raimlechkeete vun de frësch renovéierte Raimlechkeeten aus dem Joer 2005 fir d'Pompjeeë mécht de Schluss vun eiser heuteger Emissioun. An eiser nächster Emissioun kucke mer dann och nach op d'Aweiung vun der frësch restauréierter Gemeng, Gemengenhaus, wat och am Joer 2005 stattfonnt huet. Fir haut soen ech iech elo awer Merci fir d'Nokucken. An bis an gutt zwou Wochen.